khawm ni ei. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, the King to all eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Jesu thu gen ni, kumpite kumpipa, kote tawh a le pen, a tawntung tawntung ni. Ama lampi thuman, nuntakna le kongkhak, Jesu thu gen ni nisim in. Jesu thu gen ni nisim in. Amen. Pasian min phatna i neih khit ciangin ah, tuni tangthu gen ding a thulu pen tuikhuk ah numeinu cih thulu hi in ah, Johan a lian 4 a neu 1 panin ah 42 sungah kimu thei hi. Tuni i kamlon ngah ding Ruth Dim le Lenpi in ah Manglai ah hong sim vo le. Tell how much God has done for you. Luke 8 verse 39. Amen. Tell how much God has done for you. Luke 8:39. Siam lua maw. Ok, ken Zolai in sim ning ei. Pasian in nang tungah bangzah hong sepsak cih thu na gen in. Luka lian 8 a neu 39. Ok, action a pia ni maw. Pasian in, Pasian in, nang tungah, nang tungah, bangzah, bangzah, hong sepsak, hong sepsak, cih thu, cih thu, na gen in, na gen in. Pasian in, Pasian in, nang tungah, nang tungah, bangzah, bangzah, hong sepsak, hong sepsak, cih thu, cih thu, na gen in, na gen in. Luka, Luka, a lian 8, a lian 8, a neu, a neu, 30 le, 39. Kua. Tua le tangthu gen ma in ah ken dotna khat hong dong ning ei. No maw, na dang uh a keu mahmah ngei hia? Sang khawng i pai ciang, tua khit ciang playground khawngah kimawlna khawngah i kimawl ciang, nisat khawng ciang, i vak khawng ciang, i dang keu mahmah, tui duh mahmah cih khawng om ngei mate. Tuni zong Topa Jesu le a nungzuite pen a gilkial in a tui duh mahmah ci. Tua ken tangthu hong gen ning maw. Khatvei lai in ah Topa Jesu le a nungzuite pen amau pen khualzin in ah koi teng hong pai kha uh hiam cih leh, koi teng hong nawk kha uh hiam cih leh, Samaria gam hong nawk kha uh. Samaria. Na ciamteh vong maw, Samaria gam. Tua Samaria gam hong tun uh ciang a, Topa Jesu le a lawmte pen, a nungzuite pen a gil uh kial lua. A gil uh kial lua i ciah Topa Jesu in ah a nungzuite kiangah, hua khua sungah va pai unla ante va lei vo ci. Tua ciang a nungzuite zong pai in ah, khua sungah an va lei kei, a lim lak ning maw. Hih tengah na mu na, Topa Jesu i a nungzuite hiah khua sungah an lei dia a pai ta uh ahi ve hiah. I lawmte zong lak ni maw hiah. Topa Jesu le a lawmte pen hiah amau khua sungah, Topa Jesu pen mun khat ah om in ah a lawmte pen an lei ding a pai. In Topa Jesu pen koi tengah hong tu hiam cih leh hiah tuikhuk gei ah amah hong tu e maw. Tuikhuk gei ah hiah, tuikhuk gei ah hong tu na maw na len. Tuikhuk gei ah hong tu in ah, tua laitak ah kua hong pai hiam cih leh numei khat hiah tui pua ding a puak nading tawh, tui bel tawh, tui tawi ding ah hong pai. Hi dan a e, u dan hi lo dia maw, amau tui hi dan a tawi e. Tua ciang a, amah hong pai ciang a, Topa Jesu in ah tua numeinu kiangah, ken tui nong pia thei diam, ka dawn ding tui nong pia thei diam ci. Tua ciang a hih numeinu lamdang sa lua. Ah, bang hang Topa Jesu in ah kei hih bang a hong hopih ahi tam ci. Bang hang hiam cih leh maw, Topa Jesu pen Jews minam hi in ah, hih numeinu pen Samaria minam. Tua lai a pen maw, Samaria te le Jews te pen amau maw, hiah mi tui, Samaria te tui neksa a hai khawng hiah Jews ten deih vet lo e, amau tua dan khawng deih vet lo. Tua hi ciang a, Topa Jesu in ah hih numeinu kiangah tui nong pia thei diam, ka dawn ding tui nong pia thei diam a cih ciangah hih numeinu in ah lamdang a sa lua ai ve. Tua ciangah Topa Jesu in ah, aw, ken tun nang kiangah tui hong ngen in ah maw, ahi hangah kei kiangah tui hong ngen lecin tua kei hong piak tui pen maw, a ne khempeuh in ah a dangtak ngei nawn lo ding ci. Tua ciangah tua numeinu lamdang sa lua e. Ha, bang hang maw, nang tun beel khai la nei lo, beel la nei lo, tui koici dip ding nei a, nang kei tui hong koici piak ding ci. Tua ciangah aman tua Topa Jesu in ah numeinu a hopih ciangah maw, numeinu in ah lamdang sa lua in ah, tua leh nang tua Messiah gumpa hong pai ding a kici pen maw le nang ci e. Tua ciang Topa Jesu, hei, tua na gen pen Messiah hong pai ding, gumpa hong pai ding na cih pen, a kici pen kei ka hi ve ci. Tua ciangah hih numeinu in zong, wow, Messiah hong pai ding, gumpa hong pai ding a cih pen hih ciangah ken mu tai ngei ci. Aman hiah a beel khai zong mangngilh ta in ah, hiah a beel khai koih ziau in ah Topa Jesu a tui piak ding zong aman phawk nawn lo. Amah a khua sungah tai tai tau tau, tai tau tau in ah maw, a khua sung mite kiangah maw, Messiah gumpa hong pai ding a cih pen ken tuni in ah mu tai ngei a cih ciangah tua a khua sungte, a mite in zong maw, amau, ho, Messiah hong pai ding a cih pen en ong hiah na mu na, hiah a khua sung mite, ko zong mu nuam ung ei ci in ah, hiah amau hiah a khua sung mite tampi tak Topa Jesu kiangah hong pai in ah, Topa Jesu kiangah thu khawng dong maw, amau a dot nop peuhpeuh dong in ah, amau Topa Jesu kiangah hong pai ngeingai e. Tua ciangah hih numeinu in ah mite kiangah gen kawikawi, gen kawikawi ahih ciangah mite in ah Topa Jesu kiang hong pai in ah, mite in ah, Topa aw, hih ko khua ah maw, Pasian thu hong gen lai o, hong tam lai o ci-in amau a nget uh ciangah Topa Jesu le a nungzuite pen tua tengah ni nih tam beh lai hi ci. Tua ahih ciangah Topa Jesu in ah hih tengah bang e boih? Water nei nai lo maw? Ha, amah a tui piak ding zong mangngilh ta e, a numeinu in tui piak ding zong mangngilh ta, amah a khua sungah tai ziau mite kiangah maw, ken gumpa mu tai ngei, tuni Messiah a kici tua gumpa ken tuni in ah mu ing a cih ciangah mite kiang a gen ciangah a khua sung mite zong pai ngeingai in a khua sungah tamsak in ah, tua ciang Topa Jesu in thu a gen ciangah mi tampi takin Topa Jesu pen gumpa honpa hong sang hi ci. Tuni pen i tangthu gen ding tua teng hi in ah, hih tangthu ah bang hiam cih leh hih numeinu in ah ama i a muh thu maw, Topa Jesu a muhna thu pen a theih sunsun mate, mite kiangah a ban a ban ah a gen ciangah mi tampi takin ah Jesu muh lawh maw. Tua mah bangah eite zong Topa Pasian thu, Topa Jesu thu pen i theihte pen mite kiangah a hawmsawn dingah Topa in hong deih. Tua leh no mite kiangah Topa Jesu thu koici gen ding, no bangci gen thei? Thu ngen ding Topa ah. Ha? Thu ngen ding. Tua khit ciang i lawmte kiang khawng no thu khawng na gen thei uh hia? Bang khawng gen thei? Jesus pen maw, die on the cross hong ei a ding save sin hong. Good news te telling mite. Good news te maw? Aha. Topa kiang, Topa Jesu thu pen i gen theih nading tampi om maw. En la khawng i sak ciang hi zongin ah, tuna memory verse khawng i gen ciang, tangthu khawng i theih dandan ah i gen ciang, tangthu khawng i gen ciang pen ei pen Topa Jesu i thu a tangko ko maw. Tuni-a i tangthu gen ah i ciapteh dingah Ruth Dim le Lenpi le hih tengah a za ngai naupang khempeuh maw, Topa Jesu in ah Samaria mi hi ta leh, Jews mi hi ta leh, aman mi kuamah deidan lo. Tua ahih ciangah ei zong i lawmte mivom, no na sang uh mivom khawng om hia? Ha, mivomte hi ta leh, mikangte hi ta leh, a ci vom, a ci kang maw, i mel i sang kibang kei ta leh kuamah deidan lo ding, mi khempeuh it ding. Maw, Topa Jesu in mi khempeuh a it dan ah ei zong mi khempeuh i it ding maw. Tua khit ciangin ah hih numeinu in ah maw, aman ken Topa Jesu gumpa mu ing ei ci-in mite kiangah va gen kawikawi hi ven maw. Tua dan mah no mite kiangah ken Topa Jesu thei ci dan a kigen thei lo mate. Ahi hang en bangci gen thei hiam cih leh, en gamtat hoih ding. I lawmte Pasian thu um nai lote mai-ah maw, tun Ruth Dim bang a lawmte Pasian thu um nai lote mai khawngah amau kitawng in ah, ken nang ngai lo khawng ci. Ahi hang Ruth Dim in ah hoihtaka na ngai in ah, mite hoihtaka na it ahih cianga na it le pen aman Topa Jesu thu mite kiangah a gamtat tawh a gengen ahi ve. Lianpi zong a lawmte khawng kitawng in ah, amau na khawng kituh in ah, aw nang la ziau aw lawm ci-in ah en amau tawh kituh se lo in ah, i piak zawh ciang ei i gamtatna tawh Topa Jesu thu pen mite tungah a gengen. Tua i cianga i gamtatna hi ta leh, i paina khempeuh ah pen naupangte in zong Topa Jesu thu tangko thei hi cih tuni i tangthu gen ah tua i ciapteh ding maw. Tuni ah papa in ah dotna hong dong ding hi leh. Khai le dotna hun kipan ni, hoihtakin na ngaihsak un. Tuni i zak tangthu pen zak nop mahmah i cia dotna zong pen a baih mahmah in dong ding hi hang. Hih tangthu sungah Topa Jesu pen gim mahmah, tawl mahmah in ah a dang zong tak hi. Tua ciangin amah pen koi mun santak, koi gei ah hong tawlnga ci a le? Tuikhuk gei ah. Tuikhuk gei ah. Tuikhuk gei ah hong tawlnga hi. Tua le tua tuikhuk gei ah hong tawlngak laitakin ah a nungzuite pen koi ah pai? Bang hi ci a le? Khua sungah an lei. Khua sungah siam lo, khua sungah an lei a va pai uh hi. Tua le tua hun laitakin ah khua zong a daih hi thet laitakin ah papi khat pen tuibel pua kaikai in ah tuikhuk ah tui tawi dingah hong pai hi ci. Man lo, man lo. Man lo. Numei. Numei khat hong pai in ah. Numei khat hong pai in ah, tua pen Samaria numei maw. In Topa Jesu tawh kiho in, Topa Jesu in ah lungdamna thu gen, Pasian itna thute gen. Tua pen in ah i zaksa hi in ah. Tua ciangah numei nu in ah tua pen Messiah ahi lam theih ciang khuazangte sam ci leng mate. In tua khit teh a den ciangin ah hong tam un ci-in ah sam ahih ciangah amau ni bangzah tam ci a le? Ni nih, ni nih. Takpi maw? Ni nih, ni nih sung tam lai in ah lungdamna thu gen, Pasian itnate gen hi. In dotna pen tua teng hi. Tuni in ah hih Samaria numei, numei khat mate, nungak khat ci ding hiam? Numei khat in ah Jesu kiang panin Pasian itna thu a zak tak ciangin aman pen a veng a pamte kiang gen, a khuapihte kiang gen in ah Jesu kiang paipih hi. Tunin zong ei zong tua dingin Topa in hong deih hi. Naupang neu pente zong Jesu itna thute gen thei maw? Sangkah ah i pai ciang, bus tungah i tuan ciang i lawmte kiang zong gen thei. Amaute ding thu ngetsak thei in dena laisak mah bangin ah Jesu thu gen ni ci mate. I kim i pam, i lawm le gual, i veng le pamte kiangah tuni in ah tangthu a za khempeuh in ah Jesu thu a gen thei ciat ding, Pasian itna thu a gen thei ciat dingin ah Topa in thupha hong pia ciat ta hen. Amen.